Siempre me encantó caminar por el bosque cerca de mi casa. Hasta hoy. Me adentré más de lo usual siguiendo un sendero que no reconocía. Entre los árboles, algo brilló. Era una pequeña figura de piedra cubierta de musgo, con una expresión retorcida. Me pareció curiosa. La tomé. El camino de regreso se sintió diferente. Los sonidos del bosque cesaron. Solo escuchaba susurros entre los árboles, como si me estuvieran siguiendo. Al llegar a casa la coloqué en mi estante. Esa noche desperté con frío. La figura estaba en mi mesita de noche como si me observara dormir. La devolví al bosque a la mañana siguiente, pero anoche volvió a aparecer en mi casa, ahora con otra figura a su lado. Y sé que no soy yo quien la trajo de vuelta.